flestir eru bara svona mjög opnir og margir óákveðnir. Svo er aðrir sem að hafa svona nokkurn veginn myndað sér skoðun og eru þá að fá nánar upplýsingar um þær námslínur. Við erum bara að kynna okkur allar deildina, bara að sjá hvað maður myndi hafa áhuga á. Ég er eiginlega fyrst þessi lestu rannsóknardæmi. Mér langar að sjá það og lestu tækni alltaf ógeðslega spennandi. Úti hvað eru þið að spyrja? Það er mikið hvaða grunn þarf ég að hafa, hver eru inntöku skilyrðin og hvaða möguleika býður þetta nám upp á, hvernig varðandi til dæmis meistranám, get ég haldið þessu námi áfram úti og hverjir eru möguleikarnir hérna heima? Ja, við fáum fullt af fólki til að kíkja bílinn og ungi nemar og verðandi háskólanemar hafa mikið áhuga á þessu. Við fáum ýmsa tæknilegar spurningar um verkefnið og hvort að þau geti tekið þátt í því. Við skoðum hérna í tölvunarfræðinni, fengum við að skoða svona sýndarveruleika, það var mjög gaman og... Já, við erum í rauninni búin að vera hérna í mjög stuttan tíma en það var rosalega gaman og þau töluðu voru mikið við okkur og voru voða vingjalleg og kenndu okkur á þetta. Það svona aðalega spá í kannski möguleikana í viðskiptafræðinni, hvað möguleika maður hefur í framtíðinni, hvað hérna tengingu við fleiri brautir, hvort þessum mætti velja sem farin á dreifa náminu saman viðskiptafræði, tölvunarfræði, viðskiptafræði, lögfræði og svona mögulega af hverju háir frekar en hái, sko, svona aðla það. Er eitthvað sérstakt nám sem þið eru spennt af fyrir? Kannski verkfræðinni, það er svona, erum svolítið að prófa áfram bara. Ég er bara opinn fyrir öllu, sko, þannig að. Ég myndi segja fólki að fara í háir út af starfsnáminu. Þetta býður upp á mínu mati mestu möguleikana. Þú getur farið í hvað sem er nánast. Sérstaða laganámsins hér er svo að það er mjög verkefnatengt. Þannig að við leggjum áherslu á verkefni ekki bara sem þátt í námsmati, heldur líka á þjálfun í tímum og þjálfun í hérna, beitingu lögfræðinar yfirleitt. Þetta er gervigreind sem getur spila hvaða leik sem er. Þú bara segir reglunar af leiknum og þá lærir hann sjálfur að spila leikinn. Og hérna, í þessu tilfelli erum við að reyna hérna, búa til sýndarmannesku sem spilar við þig, sem sagt, hvaða borðspil sem er og að sé eins og að spila við mannesku en ekki gervigreind. Ég sé að röði í þetta hérna hjá okkur, hefur fólk mikið áhuga þessu? Já. Fólk hefur svo mikið áhuga á þessu sýndarveruleika stöfi, sko. Það getur rosalega margir sem að fengja að prjófa það, þannig að erum við alveg vissum að þessi verkefni okkur ef mikið á það. Fólk er alveg að hugsa, það er ekki bara svona, hvað er þetta, segðu mér, heldur raunverulega að spá. Mér varst áhugaverðast að skoða erfðabreytu fiskana sem eru að gera. Taka fiska og erfðabreyta þeim þegar það er ekki. Smita á flóeiki og hrörnarsjúkdómum og eitthvað. Og eru síðan að dæli á lyfjum og finna út hvaða lyf virkar. Ég er búin að vera að skoða viðskiptafræði, tæknifræðisviðin og síðan verkfræði. Þetta var partur af heilbrigðisverkfræðinni. Það má eiginlega hugsa sér að sé að flytja hleðslu í þessu tilfelli rafeindir hérna upp á kúluna og hún verður hlaðin hérna á yfirborðinu og fær mjög háa spennu, kannski 200-300.000 volt. Og þegar þú grípur kúluna þá fer hleðslan, dreifist allan líkamann og í hárið og þegar það fer með annars í hárið þá hleðst það upp, allan hjá mörgum og sem veldur því að það ítir hver öðru frá sér, þegar svona rísta upp til að auka bili á milli. Og þetta er afskaplega skemmtilegt og gaman að sjá. Þetta verkefni er robotfugl sem hegðar sér alveg eins og alvöru fugl. Í staðinn fyrir að hafa fastan væng þá mun hann blaðka til þess að hafa sig á loft og halda sig í loftið. Þetta er hljóðlátt, þetta er orkusparandi. Við erum leggjum töluvert á fræðilegu hliðina en jafnfram svolítið að aðstöðu við að beita fræðunum, við að smíða tæki og þess áttar. Og þá er þetta einmitt svolítið skemmtilegt að sjá svolítið eðlisfræðina svona í verki. Það er kannski það sem við svona reynum að brýna fyrir þeim líka að skoða svolítið í hvernig umhverfi vilja vera. Og eins líka þegar þið eru að velja sér nám, svolítið hvað býður þetta nám upp á og hvað býður starfið upp á. Bara það hvernig út frá að sjálfsögðu mínu áhugasviði og svolítið hvernig típa ég er. Þannig að það er líka svolítið þetta sem við erum alltaf að skoða með nemendum. Það er að huga ýmsu. Já.